Watukufu mrangalio makati yanu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaridjondao harumwa Université ya Komori, rangu nda hunu Mvuni, mana nikao ngarionao pare pvandja ndziani. Ikao ngwandao undja ndziani rangu usiku wa leo, liandisao ahwendelea harumwa ye faculté ya sciences éco. Ikao, ko mndru tsudjua udziro waka harumwa ye ndzia inu, wanazioni waka usoma harumwa ye likoli iyo, waka utambiha hakuu, waka udai nadi, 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 leo redja rehitsi le pare linu, lalendao na ufanyiwa na ile jeshi la twaifa na maendeleo, ndo wa assurer ze hazi zinu za utria le pare linu, ngamwonao ha wendji ngwao pvanu harumwa wonda ye béton, ili ile pare linu liwaswili harumwa zumba zahe Université ya Komori rambwao sciences éco. Apvo nge, kabla kula shai ndo uonesani ukaya ritsauza, ukaya baanda ripviri ye ndzia inu, rihundre hazi inu, rihimi. Rihimi rishinde, rionese mbapvi, ili wandru washinde warambuwe, wala wanazioni ikao taswawari, wakao ndo amba ye hazi inu ngwandzo, udjoka aula, ba ngwatambihao, djo mkinyesha kaya raha kwadja djoka ngiandisao, ntsa inu, isa indja ndziani. Apvo nge ngaridjo tsaha. Ngaridjo tsaha, ngaridjo parisa mnashioni pvanu, ngaridjo tsaha wandru ikao washinde waronese enamna eze ndrongoo zendeleao. Na wadjauri, ngaronao, sizamba ndo ka le jeshi la twaifa ya maendeleo, ndo walo harumwa ye hazi ya umtrio le pare linu, wao pvanu, ngwandahanyao ye ndzia, ngwapvondao béton, ngamwonao wadjau, wahuwa hele jeshi kwadjalala, sha wadja wahimilia ye hazi, kaya ngaronao Général Youssouf Djihadi, nge pvanu, ngamwavana mendji, wa hele jeshi, ngwao pvanu. Apvo nge, ngaridjo utsaha mnashioni pvanu. Kana zima swili, ngapvo mnashioni pvanu, ili yaronese namna dje wadjisiu e makati yanu. Na kabla ya ngarishilao kaya le jeshi la twaifa, wao, ho msaada he sirikali wadjau, wadja pvanu, umudarakanu, warengeza ezisima, warengeza ye mishana. Leo wadja sirikali gabili hazi inu, sha ipvaharwa ne le jeshi wakaya awowo, ndo warengao ye main d'œuvre wasaidie ili ye pare inu ifanyihe ha udjibu ye mahutarajio yaho wanazioni wahe Université ya Komori. Apvo nge, wakati nanu ayo, ngasina wanazioni tsa wanu, ngwadjo ureleza namna dje ze ndrongoo zinu zandisa, namna dje satisfaction walo nayo, ulawana ne hazi inu. Mwana Malika Mungu djo suali ye wanazioni. Mwananyasi, assalamu alaikum, rikandza ridjuwe le dzina laho. Salam, mi kwa Rabadin Mohamed, tsi kwa Rundu ya Panda, harimwa Mbadjini. Gabi, leo, harimwa elekio mwaka ulira, le dandzi mwaka ulira, nando utsaha pvafanya taratibu ye pare inu ifanyiwa. Sirikali wahankulia le suala linu, si mwa uongozi wahe délégué wahe défense, na wadjau ngariono, ye mhuu wahe le jeshi, bwana Général Youssouf Djihadi nge pvanu, majeshi ngao pvanu ngafanyao hazi, ngawe na fikira nga harumwa le suala linu. Afwan. Ya mwando ngamrengo nishukuriye président wahatru, Azali Assoumani, ikao uwo nde mbaba harumwa université inu, pvamwedja na ushukuriye gouvernement yahe pia, ne mazefu wa chargé harumwa administration centrale, haukaya si wanazioni, ikao rienshi harumwa université ya Komori, randzi hale, randzi sokoza, ha problème zindji za conditions zaka urema hunu université. Mwaha djana wa Komori mwono, harumwa rentrée rakanayo, ya uka rishemeza, si wanazioni, hauka rikana problème za usumishana, ne pare inu, hauka ye pare inu, ikao wakati mnashioni haka uremwa ni wade, wadjula karaka ushinda. Ye mazefu wahatru, wende waone chef d'état-major, hautsaha msaada risaidiwa, ye zihazi za hunu université, ye armée kamili, udjuha hauka waelewa ka si ndo wana hao, si ndo wadjuwa hao, nde rilo hunu risomao, wafanywa émergence, émergence yote tsikenda wandru tsikenda si. Le jeshi kamili, hawontsi pia, heze ka pia, heze compagnie pia, watsanganyiha wadja université hunu, wandisa hufanya eshe isima hauka hunu université karidjakana madji, hauka zisima zikapvo sha zimenyiha, le jeshi wadja hunu wazi rétablisse, wadja rudi wa rétablisse mishana, parce que mishana hapvika imenyiha kidjaka pvia madji, mhuu wa le jeshi chef d'état-major, ha mobilisé le jeshi pia, wadja wa rétablisse mishana, yontsi pia, hapvaha ngasina daho la swafiha. Leo waono uka kheri, ridje rifanye pare, hauka rimwambia nindro, ka riparo kana mnashioni, harumwa ni wa daula, hata si wanazioni rakandza rimbalo sauni ika ndziro, le jeshi waono watsaha, eze wadjiprépare ze ndrongoo zao pia, wadje walekeze pare, nerienshi harumwa condition idjoka ndjema, pvamwedja de na ye administration hatru na ze patron pia, yapvo sisi leo, he hasi wana hanyu. Ikao ngasi harumwa université, ngari amini ze fikra za ye mhuu wahe daula, Azali Assoumani, ya uka habili émergence, ngariona ze tamaa, hauka haina sababu émergence, yapvo ladhimu éducation ike mongoni, ike ya mwando. Leo watamba ndi wadunga de na mhuu wahe le jeshi, chef d'état-major, le jeshi kamili ngamwonao bo wa Komori, ya uka ele jeshi wahimi, ngasina pvahanu pva miezi mili, ngo pvanu djumwa utsofanya hazi harumwa le daho linu. Iyo de mana ko siku ya leo si wanazioni, rihimi ha ushukuria président wahatru, de ne gouvernement yahe kamili, ne le jeshi lahatru pia, hauka iyo de hifadhi yo ngi ihimi yapvo ha urihifadhi, ne administration ya hunu université kamili, randzi président udja chef de site, ho ujumlifu hao kamili, riwashukuriye, ne zihazi ikao warisaidia si wana hao, hauka leo ngaridjo subuti rambe ka ngasina université, hauka ze conditions zihimi. Wadjau, harumwa ze salle, ye le jeshi wa mobilisé, rikane communication ndjema. Yaani, warifanyie installation ya mwenje, ne mabafu hauka ze salle zatru ngizo mbapvwa, yo kiri fundi ya hini hula, ulo dingoni katwishia, le jeshi wadja wafanye étude harumwa ze ndrongoo izo, haina problème ikao ngeremao, ye mnashioni ikao nge harumwa université ya Komori, le jeshi wahimi, pvamwedja de ne sirikali kamili, ha usaidia, rihundre condition ndjema, yapvo ya mwando kwezi watukufu, wa Komori mdungao ze ndrongoo zinu, ngarishukuriao, ye mhuu wahe le jeshi, général wahatru, de na ye mazefu wontsi kamili, wao wadwa tsongesa usiku wa leo, rashinda rawaswili harumwa condition ndjema. Arbabi, ngaridjuwa ka hazi hama nda inu, mwishiweleza nkado zindji. Inu ya uhanda hupvi, hata ya djihundra pvanu, baada pvanu, matso hatru yarudia, au pvanu, nde ngendo hadjuhu djumwa. Marahaba kwezi. Pare inu, ketsu rudia pvanu, sha ngasina bâtiment zilo hadjuhu, yapvo ngetsu ngwenda hata ire mni harumwa ze bâtiment. Heli kumnashioni, kangu heyo kana utabi hamba kari wa rashi nuho mdu, hau, aindre sha ngetsu ngo bale pare yo hata, haina pvahanu pvalo bâtiment, irudie yapvo. Arbabi ngaridjoka, ndrongoo hama nda zinu nyi de mfanyiwao, ngamfanyiwao wadjoka humdungani. Omuhimu tsi de ka mndru afanyiwa, sha omuhimu de entretien. Inga nyina dzitso hindrini la huhifadhi ikao, izo ikao, e majeshi ngwadjo mfanyiani, hau ye sirikali ngwadjo mfanyiani, harumwa université, ili zidumu. Marahaba kwezi. Ye, sisi le coopérative, ikao ngasi hunu, ngasi pvanu wafanya sensibilisation, ya ukaya leo, ba Comores Telecom ndo watula fanya mishana yo, ye djaiminyiwa, sha rihimi si coopérative, au sensibiliser wanazioni ikao ngwadjo ka udja hunu, ikao ndo mshanani, wafanye taratibu, watsifanye ndrongoo za mafitsi. Sha wa poursuivre, dja uka le jeshi, wao wahimi kwatsufanya pvanu leo bahi, sha wamba uka haina saya pvwadjoka problème. Hunu université, ritsishemeze fidjo, rafanya manifestation, sha naritsohenda ngasina uhuria, ya uka riwatsengelee, riwambie ka ngasina problème fulani. Yapvo izo karari zahe coopérative wadjoka urenga, usoni mwa ye mnashioni, udjofanya batani, hamenye ishafanyiwa, nganyina fikira nga. Karina udjuwa hu punir mndru, hauka yo tsi de objectif yahatru, sha ngaridjo fanya taratibu, rionese sharia mshindzi, hauka hunu mahala sharia, ye mndru udjenda orwe sharia. Apvo udjo hundra, sharia ngaridjo mhukumu, sha ngaromba Mungu haina mndru, udja pvanu yaelewe, hauka ngamwamini kwa mndru wadjo some wadjo elewa, ka ladhimu riprotéger ye mishana. Mwenyezi, assalamu alaikum. Wo miongoni mwa he coopérative yahe université. Msam kama ngarisaidiwao, wana tsi ndani, Isauki naye anaweza fanyiwa au raha ngawana nyora. Aro, yana leo tujipereza simi mwana handi bwana semu, anahimili sina mungu sisi, ndio fundi sisi madimani, ndio juste wa coopérative ya université ya Comores Citoyen. Na kama niko tekeleza na tushukuru handani hazi zifanyishao, kule jeshi kwa jana. Alhamdulillah, nashukuru yangu, haina daula, parce que wana bwana zinji, bwana zira ndesana ngwale, inshallah, wada Mwenyezi Mungu aranike fursa, za jana zifanyishao, parce que ama diri za onesa pvanu, ema hayavira, kana mwananyasi ya korofanyisha mwade yabo. Hasibabu enzi inu, ukashindia badi wa saha, saha, pali hunzi, and parce que Aka pira pafu. Sha idja leo, ngarishukuru ya parce que hazi mbere ifanyisha apvo, si wanazioni ngaridjiviwao, parce que apvo mzidi ufanyisha mwade hula dju, sha, idjana kabisa hula djeli mrenge. Parce que mndru akafanyisha mwade hunu mpaka gari djeli mehunu, adje limbahise. Sha pvo kaba akafanyisha mwade hula dju, sha le gari kabisa hula djeli mrenge. Apvo nde, ya mwade shukura. Ya pvili tsena nde question yahe mishana, maravira, mziono pia, kwa mishana, karifanya manifestation, mishana ikamili, alhamdulillah. Ifanyiwa, c'est, mpaka mbanga ye Mungu bwana kakuli mishana, tuma étudiant, apvo yo shukura. Question yahe zisima, kazi zingine zimenyeha, o wadja warenge miezi mili ya kamili, ndio tufanya hazi. Zisima zifanyisha hapva, kama sina nini, na dja tunjia. Question yaho mwenje, kana sali, kana mwenje, alhamdulillah. Mwenje pia, hena sali lo hunu, yo na mwenje, alhamdulillah. Risala hindru wadjandza unike wanazioni, yakaya, ngarwano hama, wanazioni, kwatsi wendji pvanu. Djuwa wanike risala hindri, ulawana ne hazi. Mano, nitso djishukuru ya mwando, parce que risala mwenje shao, wananyasi, parce que warumu, parce que kuna tokiro siku wa shiwa, wadje pvanu sha warume coopérative, idje iwafanyie izo walazimu wafanye. Parce que raili risa msaada, lazima ke pvanu sha ngamdjuwao kwa sisi pia sika kisha bakisha Moroni sha redjei mdjini hata sisi vacances. Sha risa djuwa besha, ndo tso kazi mba sara fanyiwa rishukurie. Rehidja sha shinda rizi fanya uadilifu, zimezira zafanyishiha. Marahaba mendji, Hamadi Heli Wazirambua, wana wadjitamka, ama na zikao zilio, kale jeshi lilio kwa kuseri, kufanya mapima, juwa, kila sha, ujo hasa kijeshi yo, amri na huduma amri. Ama idjaka muhimu, ndo ujimlisa ya ukaya, wanazioni kao wasomao université ya Komori, watsauza apvo nge, wafanye za kijeshi, nde namna iyo, ama namna ikao ndudungao, ama nuka ya ngaridjihundrao harumwa université ya Komori pvanu ikao. Sina maha mendji pvanu rikawike mada ya wana, wahandza indzi ya inu wafanye inu wayo. Leo inu, le jeshi la twaifa, wadjitolea hudja wafanyishi, yaani warumishi harumwa ye manœuvre ya utia pare inu, na mwishiya ye makalima yaho wanazioni, ikao ndo wakaushukuria ye namna ze ndrongoo zendeleao, na yapvo karina urenga wakati mwindji, sha ka rikao pvira ze ndzia zinu, rihundru ye hazi inu, rika wadjibu rihime pvatsu, ili rioneshe Wakomori namna hazi yendeleao. Na ngaronao le jeshi la twaifa, namna wahimilia ye hazi inu, hawahu, hawatiti, ili washangirie haundo ye hazi inu, namna ndjema, na karina urenga wakati mwindji, sha ndo shikaya, ruonise ye namna ye hazi yendeleao. Ukaya ruonise. No, ukaya ruonise ye namna ye hazi yendeleao. Karina uka wa latsa wakati. Sha kaya ndo washuhude kaya ye madai yanu yahisa yandja ndziani, no wanazioni wahisa wao na waningo na furaha haku haku, ulawana ne hazi inu. Le pare linu, amanya mlekao mlishiya, linu ngaliheyao hata harumwa ye majumba ya Sciences Eco, ikao, ndo mbapvanu ikao ye hazi inu, ngedjo ukaza kifu yapvo. Apvo nge, tsoka handza ha muda mshashi, namna nshashi, rimoniseni baanda rapvira ze ndzia zinu, raona ze ndjema zinu, risihe, rishinde, rimoniseni zo, ye namna zendeleao. Apvo nge, eka itsoka wanazioni walo imo, watsuko shinda wadjuwe ke hazi ngandisao, wadjuwe ke hazi sayandisa. Akaya idjoka aula tsena, ka wafanyiwao, wadjao weshangiria, wala ikao ndo wadjao waumbisa. Apvo nge, mwishiya zambisa pvanu kaya, pvanu, ama madai mendji wakanayo, madai yao yahisa, yahundru madalawa kaya, wahisa warengeziwa emishana yahao, yezisima, omwenje, walindao harumwa muda mshashi pvanu, watriniwa eze haut-parleur harumwa ezumba zahao, ili washinde wadodunga eze kuru enamna ya lazimu. Apvo nge, karina uka wale, karina uka wale, Ngeri shindiri parisa. Mwonao ukaya le jeshi, hamhu hamtiti, wahimili ya ukaya ngwadjo ukaya yentsi, ye twamaa yahe yentsi, ndo msomo. Ye twamaa yahe yentsi, ndo msomo, na yo nde mbinga kuu yahe yentsi, ne maendeleo yahe haina ntsi tsiko yontsi. Apvo nge, hata mpaka ndapvanu, watukufu mdungao. Hata mpaka ndapvanu. Nge rihundrana na dhwamana mdzima, militaire pvanu. Aronesa mba habari pvahe, he namna warenge hazi inu, wakaya mnungu hisi, mnungu hisi, ukaya ile jeshi la twaifa la maendeleo. Ani ngalikamilishao, ngalikamilishao la dzina lahayo wakaya yinu mungu, ani yande maendeleo ya ntsi. Ndo msomo, nde zendzia zinu. Na hakamba kaya jeshi la twaifa na maendeleo. Armée nationale de développement. Ngapvo nge mnungu hisi na urambwa ukaya zintsi leo bahisha wakati pvoka hazo midjini hatru, le jeshi leo djivumbiha, le lumbisa ye maraya. Leo wagabili université ya Komori, ili waite suraya, wadjibu ye mahutarajio waho wana, wakaya baanda ye daula wadjonisa mwafaka utrende pare linu, sha le jeshi wabaka, wo, wao, ndo wadjo ufanya ye main d'œuvre, voilà. Sao wadja, waitiyao, na rumwa benu kaya, ntsi pare shashi, ntsi pare shashi, na mwonao hata ngapvo wandru wakongo pvanu ngwa, waole kafu ili wanyongowe ndzia. Ha, wapvumba iza milima, ili wanyongowe ye ndzia. Apvo nge, hata mpaka ndapvo, karidjo umlahani pvanu mimi mwana hanyu, wandzani wanyu, andjo umlahani pvanu, hauri nyongowe mna hindru hata riwaswili, harumwa pvahanu ikao le pare linu, ngalidjoka ulani ngali azimi wao, lidje lirudiye, uhandza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo, mdungu waono kaya. Apvo nge ngarendao na uwaswili harumwa mahala ikao le pare linu walidjoka urudia, wandru waone kaya ye hazi ngiyonde, ngiyonde. Sha haudunga le dzina lahe le jeshi la twaifa. Jeshi la twaifa ya maendeleo, mongoni mwe maendeleo ya ntsi, ndo msomo, mongoni mwe maendeleo ya ntsi, ndeze ndzia, leo. Amonawe namna risongo heya, ili rimoniseni omwiyano wahe pare inu, ili ndrwa wo iwaswili, pare ikao, ikao utambishwa na zone hakuu, na wakauzamba, wakaya, kamndru aremesha hunu, hafanya hamwade hunu, kadjaka ushinda, ani yadirikiwa kwa rakifu. Leo, ye daula wadjibu mahutarajio ya wanazioni, haubala le pare lila hata liwaswili harumwa ishiwandza shinu. Ili yo udjo rebesheha, yo udjo kahandza dje hunu, sha yahundre ndzia ya idunge. Marahaba. Yapvo eka omshindzi, mana baishe mnungu waho nyumba. Sheke fondation ikantsi, kedja kantsi ndro, yo hutsongesa inyumba keka ikantsi ndro. Nge iyo nde mana, watilwa hazi ndziani, ne jitihadi. Ikao wanazioni wao wazitekeleza pvanu, ukaya, umbu wahe daula. Pvanu nda hunu le pare lila lirudiyao. Nda harumwa zumba zinu, zumba ikao, zikao djihundra hule halisi. Zumba ikao wadjau. Wanazioni wakaya humadani hunu, waka usimbu halisi. Heni yaka mwade atadjuka uralwa aso hupareni, zika haudziro. Leo, ihundra na nadalao, harumwa muda mshashi pvanu le pare linu, ngalidjo utilwa, baanda e daula wakubali ufanya hazi inu, sha le jeshi la twaifa na maendeleo, wakamilishao ye le dzina lahawo ukaya e maendeleo ndayanu. Apvo nge, hata mpaka na pvanu, monao wanu wanazioni ikao warumisha harumwa coopérative, sha leo wadja wahimilie le jeshi, warudi washukuriye Wakomori. Le kalima lahangu, ndo hunisa kamwe tsishukuria, na haina mndru ikao hasumu harumwa entsi inu, harumwa ye université inu, yadweshelea ka pvanu ndapvo yasomea. Ani ndele kalima nadjodjibiwa nilipvehe, haina mndru Mkomori ikao hasomi harumwa université inu, Eka leo nge ministre, nge directeur, dahi na fonction yalo nayo, sha ndo yeshelea, hama nde mhuu wa le jeshi ya yeshelea, hama nde mhuu wa daula pvoka yedi ya kaza le bwe la saha la université ya yeshelea. Yapvo tsika utsaha kwezi, ya uka haina mndru yasoma harumwa université inu, eka nge pvahanu ya ndo yeshelea ka pvala ndapvo nasomea, pvala ndapvo mdjuhu hangu ngudjo ka usomea, pvala ndapvo mwana hangu ngudjo ka usomea, pvala ndapvo mwanamshe hangu ngudjo ka usomea. Yapvo wakati iyo eka sisi rilo pvanu rusomo ro haridja ngaresheleyao, ngarudjo henda hata makati rilekeze, itsena riendjeze développement harumwa université. Marahaba mendji, hata mpaka ndapvanu, ndo yakaukaza hakifu ye ziara zahatru ikao zika hudja ha umwonesa le tengezo lahe le pare, ikao ngalisahilishao ye mwana usoma harumwa université, yake harumwa hawa ya amani, yake harumwa hawa ikao baishe mvua ngenyao ngudjo djuwa urambiyo, mana pvanu hurambiyo harumwa nkongo atsi sawa ne kamwe hurambiyo harumwa ikombe, djuwa urambiyo yahe, hau yeka nge mwade, ngapvadjoka gari lidje limrenge, eka nge mnono, hau yeka nge namba nafasi, ngudjo balemba gari yahe harumwa ye salle ikao ndo yasomeyao, zontsi pia, ndizo muhimu usoni mwa le tengezo lahe ntsi yahatru ne le bundu lahe hatru. Apvo nge mwanama Idris, hama nde lilo nao, wakati unu, yapvo risa rikamilisha zila hazi kawaida ikao, hama ye mwanama Arbabi hazitekeleza apvo. Hamba ukaya émergence nde namna iyo. Émergence ikantsi ha daraja zindji, ha? Tsi mpaka linu ntsi bwe lidjoka uko mbinguni lipvuhe lise pvontsi, ndapvala he mwananyasi nono, inu tsi ntondo ya mbingu idjoka upvuha ise pvontsi, sha yanu maendeleo, unu mdjikiriyo, unu mdjiamini ya ukaya pvanu mimi Mkomori. Neka mnge Mkomori, ka hambwa émergence, eka hunu le kopwa la koka la haho, urenge huguriza pvontsi, ba kudja umbise émergence. Ba, ale, kauli tsawa poubelle, yapvo c'est bon. Mwanama Litamu, owade mdziro, oko Wakomori, wavumbulwa no haku, ani urahafu. Haina mba hanu bo hao nyumba, ansamba urahafu ula. Hakaya, karondza rangaliye, mwanama Litamu, mwengoni mwa le tora mulo no Wakomori. Ebe lapitali ila ngedjo shinda izingaro harumwa urahafu. Ani, uwo ndo uwade mdziro. Apvo nge wananyasi waka watambiha maha mindji. Watambiha maha mindji. Haukaya, ye maha iyo yontsi pia, ani, watambiha mishana, watambiha madji, watambiha mwenje. Sha idaula wakubali mahutarajio yayo yahundre dalao, sha leo le jeshi la twaifa, wahimi ukamilisha ila dzina lahao, yaani jeshi la twaifa na maendeleo. Wahimi ukamilisha ile dzina lahao na ngwambo ukaya, ngapvo wanikona zona wanu twama ukaya, eka Mngu apvendze ha mwambo mshashi apvo tsena, ngwadjo watinya eze micro, harumwa ze salle, ili ye mwana udjoka ho shumbani, yadunge yeze cours, yaani, zahao. Yapvo nge, mahutarajio uliho ndawo yatsaha hale, sha leo nde zaumbwa zikamilihe. Apvo nge, hata mpaka ndapvo, watukufu mdungao, harumwa ye ziara, ikao, zinu zidjivriza. Kaya, baada msafara raka, handari nde nuwo harumwa mdji wa Mvuni, riparisa ye hazi inu, ika obligé, rioniswa Komori, ile wanazontsi tsena warishinde warambwe kaya, zila hazi ne mada yao, zidunga zendeleao, na izo zontsi pia, ndo kaya, ndapvo kaya, madai, zintsimbwana, sha ndo kaya mndru yadai ze ndrongoo zahe, ha hikima, ha akili, ili pvahe yadje, yahundrane, ne mavuna. Apvo nge, hata mpaka na pvanu, ngarudjo pveshela marahaba, ridiri lahe pvanu, rimonisani, yaani wo ule wahe pare, ne namna wanadjana wanu, wanaziwana wanu, wakautambia, wakakoli, ye mndru usomio, yaani, hunu. Eka fanya hamwade, yapvo lazima aralwa, yapvo hata nguso pareni, wakao bila ndrongoo zindji. Mwanama Idrisa, naam. Harumwa le djera linu, nukali ni djera pvoko, lona mvua indji. Linu djera ikao, lina bihizo djindji. Yapvo eka mwana hapashe taxi, uli ya uduje vurizwa pvala erambio, na pvala ngapvo mvua. Yapvo nge ladhimu yandje ho likoli, harumwa nguo za lowa na hindri na yotsi kibinadamu. Hapvaha, taxi ngedjo humbalia, hata ihundre hunu, ani ho lowa randzi pvala hunu kena uka sawa, no roha pvanu ndji harumwa ye salle, yapvo nganifikiri hama, yala mahutajio, ngarinikao ni courage, ni wanazioni, Mwenyezi Mungu yamnikeni hikima, Mwenyezi Mungu yamnikeni jitihadi, Mwenyezi Mungu yadjaaliye madai yahanyu, yado waswili na nanyi pvanu, mdo pvama zikao. Ndo mdjo unikiwa, mdo ka harumwa wagodjezi, mgodjeye ye mishana ikao ndo idjo fanyiwa, mgodjeye ze banc, mgodjeye ze micro, mgodjeye hanyi mbanongo, idjo usababisha mana pvanu mlwa kaya, العقل السليم في الجسم السليم. العقل السليم في الجسم السليم. Nge ladhimu ye akili yahaho ndjema ndrahafu, yo kantsi harumwa ziungo zirahafu. Mndru yalala harumwa nyumba mbi, yetso djuha nayo. Wale wa zanferi. Halafu ye ankili yahaho, eka ngeyandzo ike ndjema, ngeladhimu ukentsi mahala pvema. Ngeladhimu uishiye ndro. Ngeladhimu upvae mba nguo ndrahavu, tsi ya nyumeni, mba nguo ndrahavu. Ngeladhimu uke makini ye roho yahaho. Yapvo hendisa, ye ankili yahaho idjo upvoleza. Kentsi ndro ipapwatiye ndro harumwa ye banc, uishiye zo wambwao. Yapvo eka hudja leo, upvama ze banc, upvama ye miwango, upvama ye mishana, utsamba kaina inu sirikali ndo idjo fanya, hau le jeshi ndo idjo fanya. Sha ngeladhimu yelewe ya ukaya tsifa inyo, ngeladhimu nipvame mwanama, udjoka udja mwahani, yadja hundre pvahanu ya kentsi, hau ya hundre micro ya rongole. Iyo nde jitihadi, iyo nde ankili, iyo nde hikima iko vumbulwa usoni mwa msomo. Sha tsi ndeka hudja hamba kana, mimi ngamina licence, ngamina master, ngamina tsidji hindrini, na pvala, yo mkinishiha ukana bac, ukana licence, ukana hata doctorat, sha ankili yaho ika bombo. Yo kiri ka kudja soma hata sha ukana hikima. Bahi, Mnyezi Mungu nambeni hikima bwana. Ha? Mungu nambeni hikima. Mkeni jitihadi, ngamdjo upvira mamaludja mendji, ngamdjo kritikiwa, ngamdjo kazwa widzi, ngamdjo kazwa ndrongo, no ili mdécourager sha ye hadafi mshindzi hanyu, ufanya taratibu, hata ye université inu, isomese wana hanyu, no wadjuhu hanyu, ne zilembwe za hanyu, ne zisana za hanyu. Mwanama Ali Tamu, hautapvilia zila hazi za wandru, ngaridjo la hawanyasi pvanu, naomba Mnyezi Mungu, naomba Mnyezi Mungu, harumwa mshashi pvanu tsena kanga pvo djumba kuu la ho wadjuhula, ili djumba lote li haraka kamwe ngapvendze, libulwa ido wanazioni, wadoka hunu, wekantsi hunu, wesome pvanu, apvo nge lazima rejeleze tsena ye madhwamana ho msomo, ili wende mbio, haraka, le djumba lilo wanazioni walendjie, le djumba la hao, la ukaya, ani, la kimanga kwambwa local. Local. Ona, ani, le djumba pvoko, liwashiwa wanazioni, haina, ani, kwana ushinda pvile wontsi pia. Lazima, kanga wendji, ngwatsongo wendjeza, sha omwe le djumba lilo, lihundrane na, ani, litsamilwa tsena kamwe ngapvendze, ngedjo tubunguza mbapvi za tabu, zaho wanazioni, apvo nge, sha, do, nam. Zo mingoni na ndrongo ra paro zidai, ya ukaya le djumba lilo, ngilo na 80 chambres, na 160 lits, zila zikamba zitranda. Ikao loliwa hane mfaume Maroc. Ani yo dortoir. Ah, dortoir, voilà. Yarisaidia apvo. Le djumba loliwa halihisa. Sha nde heli yo si wa Komori raha karidja shinda raelewa. Au kama mahangu kadjadjo kubali nangu he, oho mdjini hatru ndjeni baki hunu. Hatsudjulwa mbaki bwanda karaha kapvatsi sécurité tsayi. Ni apvo ngiyo wadjibu ya uka haina saya, radjo shinda ngasina local hunu, ye vidjo kanyangu par rapport, nika ngami Moroni, parce que apvaha, ami Moroni ngamdjo université na usiku, ladhimu nilipve 1000 francs. Haina usiku Mnyezi Mungu hazale dju. Ehe, ye maesha madziro mandao, nile Moroni, haina usiku 1000 francs ndje lekoli. Yapvo ngetsamba ndrundre. Na apvo keka ngami hunu directement, durant ze études zahangu, ze 1000 francs zila, parce que 1000 francs par mois, yo 30 000. Yapvo ezidjudjuwa zinisaidie ndrongo zindji. Yapvo sha nde heli yo ka zina opportunité zo, pveza ziwaswili ha mwidja. Sha rika na nyora haku, les conditions de vie, sha inu leo le jeshi wadja warisaidia inu, yapvo si ngarishukuriyao. Hambapvi, hambapvi. Hambapvi, hambapvi. Marahaba. Ngarombo Mungu na hu, izo zidje. Marahaba mengi. Hata rambiwa ka ngaridjo saidiwa système ya transport. Tsi mpaka mdhwamana hangu ana suka donika mapesa. Sha izo kazina ukiri zitsu zidjivuriza mwidja. Alors, emzungu amba, un oiseau, petit à petit, petit à petit, l'oiseau fait son nid. Fait son nid. Voilà. Marahaba. Marahaba mendji, apvo ngari mlahaoni aheri, mkauona le tengezo ikao nde lifanyishao, na ngaridjo redjei lala harumwa habari zahatru za saa ze djamaa pia salama, asante.